Ti may katlo asurat ni Juan, Kapitulo 1, unang patingga iti 14 a bersikulo, ken ayaten a gayo. Uno, ti panglakayan isurat na ken ayaten a gayo, isu a dungdungeg a pudno. Dos, ayatek siyak dawatek iti Diyos a rumang ay ka kadagiti suamin a banbanag, ket adda kuma sa lunat mo akasmet ti rarangay ti kararuam. 3. Ta nagrag-uak iti nalaos idi may dagiti kakabsat, ket pinanek ni kanda iti kinapudnom, kasmet iti pannagnam iti kinapudno. 4. Awan ti daktakkel a pagrag-uak ngem iti panakangeg ko a dagiti anak ko magmagnada iti kinapudno. 5. Ay ayatek si karamidem a matalek ti amin nga ramidem kadagiti kakabsat urepay gan-ganaipda. 6. Dagicay a mamaneknek iti ayat mo iti sangwanan ti iglesia, ket nasayat to ti aramidem no tulungam to ida iti dalanda a may kari iti Diyos. 7. Taga po iti pateg tinagan, pimanaw da ngawan tinalada kadagiti hentel. 8. Rebeng tayo nga rod a pasangbayon dagiti kakasta, tapno da tayo kumati katulungan ti kinapudno. Ipulong na ni Diotrephes ken dayawon na ni Demetrio. 9. Nagsuratak basit iti iglesia ngem ni Diotrephes nga gumana ti nagungundaway ngem kadagiti dadduma sa nakam nga awatin. 10. Gapunan umayak ipalagip kunto dagiti banbanag nga ramida na nga agsalsalawasaw iti may busor kada kami kadagiti sasao a dakes, ket sanpay amapnek itoy dinapay awaten dagiti kakabsat, ket dinamit palubusan dagiti mayat nga umawat, ket pagtalawon na ida iti iglesia. 11. Ay ayatek di ka tuladen ti dakes no diket ti naimbag ti agaramid iti nasayat tao ti Diyos ti agaramid iti dakes saan na anakita ti Diyos. 12. Ni Demetrio paneknekan na dagiti suamin ken ti pudno met laeng, ket da kami met paneknekan mi ket amom ati pamaneknek mi pudno. 13. Adu dagiti banbanag nga isurat ko kumakin ka, ngimjak kayat nga isurat idakin ka iti tinta ken pluma. 14. Ta namnamawek a kitawan ka iti mabiit, ket agsautan to iti rupa titalna agtaeng kumakin ka dagiti gagayem kablawan daka, kablawan dagiti gagayem nga inaganan ida.